Pini Sona Hanse hemme kechopidet ajok keso Lumbajong constituency kaparlo 2 nong Disama mate lakhai ni Disama Sarmen Hanse arong amekar kalitang Longki Hanse asopo Sona Hanse ahem koson pen lone hemme chopidet. Bangso hemme kecho along kenangsot documents mate kenangsot alo haihui an sitame chopon-etlo pusi birta repdunlong. Bangso ahemme kecho karjulong pen tongsekot pen local MAC Johnny Timung ahin pen kesung kepho ahemtun atum aphan sang tangka blanket pen danglok kenangsot ason haihui an sitame kerap kapajirdam. Breaking news, Sona Hanse hemme chopidet. Lumbajong constituency kaparlo 2 nong Disama mate lakhai ni Disama Sarmen Hanse arong amekar kalitang Longki Hanse asopo Sona Hanse ahem koson pen lone hemme chopidet. Bangso hemme kecho along kenangsot documents lapen kenangsot alo haihui an sitame chopi-et pusi birta repdunlong. Bangso ahemme kecho karjulong pen tongsekot pen local MAC Johnny Timung ahin pen kesung kepho ahemtun atum aphan sang tangka haihui kerap kapajirdam.